Строительство тытӑмӗ пӗтӗмӗшле экономикӑна ӗҫлеме хистет. Кӑҫал республикӑра ҫурт-йӗр тӑвасси мӗнле шайра? Кун пирки Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин хуласемпе районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра кризиспа ҫыхӑннӑ сӑлтавсене пула ҫурт-йӗр хута ярасси палӑрмаллах чакнӑ. Анчах тӗрлӗ муниципалитетра кӑтарту тӗрлӗрен. Шупашкарпа Ҫӗрпӳ хулисенче, Шупашкар районӗнче иртнӗ ҫултинчен те ытларах ҫӗкленӗ. Ялсенче уйрӑм кил-ҫурт лартасси самай чакнӑ. Ҫавна май тӗрӗслевсем ирттернӗ. Нумай тӗслӗхре граждансем налук тӳлесрен пӑрӑнса ҫурт-йӗр хучӗсене вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитерменнине асӑрханӑ. Вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк вӗҫӗччен 3 ҫултан аслӑрах ачасене пурне те шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерӗҫ. Канашлура хӗллехи кану пирки те калаҫрӗҫ. Тӗнчери пӑтӑрмахсене пула ют ҫӗршыва каякансен йышӗ икӗ хут чакма пултарать. Ҫавна май хамӑр тӑрӑхри канӑва йӗркелемелле, терӗ Алла Салаева вице-премьер. Ҫак тӗллевпех кӑҫал хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче республикӑра чылай мероприяти иртӗ. Вӗсем пирки ятарлӑ сайтран пӗлме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков.